Lapen la ne video kelang atum aphan an sitame la-an sose nangjirpi nangjirpo aphan share tha. Lapen nanglangdunver pusi ning thelo lapen subscribe ver tha dei ho. Ilitum kemang lake ajir dingkluilo. Lasi non asonson kopai keme pule pudam ta hinonelo. Kai arni pen ilitum Kheroni a-Bihari atum aphan eviction ji pu mate laso kachesong aphuthak ajir dingklui pen ta chesong padolo. Lapen ko la-an sose aphrang sitame khotona phobomlo, lasi non last abangke ilitum ladak Kheroni along ilitum kejongdam adim labangke chunpo pusi ning thelo lapen pini tarik 21 ke pini alangtum kachechak ateng pen pini notice alo pipo pusi ning thelo lapen notice alo pipo pini. Lasi ilitum kachinghon nei asong yapo atum aphan ilitum aphan ning nangpathe mate itum aphan ekethan, ining pathe kethan aphuthak ko-an ahok ma lapen ko-an ahok he ma, ko-an ningthe ma, ko-an ningthethe ma, lale ilitum a-video le langpon nang lapen a-video langpon pen itum ning chepathepon nang. Kardom dei ho. Ta kachonghong ding ke, haladak kachingvai along kopisi kachingvai ma, kopisi kachekroi ma lake dei. Lasi neli thanphitpo. Haladak kachingvai apu helo, Hamphang along asong kedo-an, Jutang asong, Lammet asong, Lucharli asong, anparta Ratchari asong kedo-an, asitin asong pen sitame ningjedun thiplo, eviction ke lake klemvek nangji pusi ningje thiplo. Haladak. Lapen MLA abarim, komane CEM abarim, lapen komane bidi sori kangcho atum ilitum angbong pen abangphutin, abangphitin ta eviction abangke lake klemvek nangji pusi ningje thip hangjanglo. Lasonsi dak pini kachingvai along pen alam thenek lang abangke pini mei ahemphu ke ake ai Tuliram Ronghang, alanglisi mei chepahemphu ponlo, lapen kadokave aphan lam paningjedun aphi alangli ahin pen pangdaklo, eviction mate katharli a-notice ke penap pensi pipo pusi pudetlo. Lahelo. Resolution pulotangte itum kadokave pu chingrumpo chingvaipo, itum kopilo cheparai ke. Laphansi resolution pulo kacheparai alam. Pini kacheparai alam ketokpon ke lahelo. Penap pen eviction notice matangte katharli alo ke penap pensi kipi pangchengpo, penap pensi pidetpo. Lapen SOP pudolang, Standard Operating Procedure. Lake hala kosonsonsi katharli nangji ma pu angdeng angdeng laso aron doji, guidelines pu doji. Laso guidelines ta selampo, anparke angdeng angdengsi tharli ponpo. Laso procedure mate la guidelines ateng, la kethan mek atengsi hala katharli asai angdeng ke dengponji. Lasi itum kachini nangji abang lahelo. Kedamtang katharli pulotangte bang ahem arit. Haladak don, lason pakka hem mate ingchin arlong pen kekim ahem loksi haladak 800 bak do. Lasi lahai katha, 800 bak do. Kadokave amuluk ke 10,000. Haladak PGR, VGR angkang kedo ke 10,000, lapen don adon ke 2,000 le kailo. Don 2,000 angbong pen 1,000 sose, 1,000 lele chot. 1,000 lele chot abang ke lake pakka hem mate ingchin arong sangti pen kekim ahem si mandetlo. Lasi haladak katharli nangji pulotangte haladak police a-force aphu ke-er atum ajakong pen hadak cherap rinsi dak tharli nangji. Lapen kedamtang katharli asai angdeng along langdamlo pulotangte, konatne don 500, konatne don 200 katharli along ta chedamdet. Dak Langkaijan along ta katharli ahut ke nangchedamdetlo kedi. Dak ta theklong hurlo. Lasi non ilitum kamatha nangji abang ke dak Pini kacheparai ateng abangke katharle asai angdeng ke lake dovekpo, klemvekpo. Nelitum ta chingvaidun longveklo, arjudun longveklo. Lapen kacheparai alamthe ta arjudun longveklo, theklongveklo, lake klardaklo. Non itum ning kachebi nangji abang lahelo, mo katharle asai angdeng ahut non kopuson ma ilitum karjap, lason thotsi arjap nangji. Lason thotsi arjap nangji. Hala police, army atum aphan ta bang nangtengkheng amat nangkapduk abang chokchelo kedi. Chokchelo. Lasi katharle asai angdeng ahut ke ilitum ta arjapdunpet nangji. Oh. Jongsi kadokave ta dak arjapdun kluk hailo, itum kithi kereng aphan chephererelo, prodang ke haiheji alam masi avelo lake. Lalo, lasi pini non ason son itum ining isi, ingthin isi kedo apotsi pini ta lapuson kacheparai unlo. Lasi halabangso arni ta ilitum lapuson thot klem un nangpo. Lalo. Lapen adunthu alam abangke, non abangke ining arlo alam. Don atum, rat atum, kehai ke cheparo kanangne. Di, kehai ke itum cheparo kanangne, kehailo pulo tangte haivet nangpo, itum akehai along abangke bang ta aning nang arongdun nangji. Jongsi itum cheparo karonglo pulo tangte lake bang itum akehai along aning nang arongdundelo, bang nanglangdun sila rongpo lake. Lasi mo lapulo, komane aphan go back, komane aphan kapinrem abangke itum klem nangjilo. Lasi pini itum kehang kasarlang nangji abangke Karbi Anglong long live, Karbi atum kachingrum abangke pehai nang, Karbi atum pehai nang, lahai si itum hang nangpo. Seta bang jok akhei aphan itum pinrem pon nangne, kehai cheparo kanangne. Itum hai te haivet nang, kadokave aphan ta aning pangsamjin pen itum chepahai nang. Kali ma kalang di? Oh. Lalo lasi, pini penang para abangke Karbi Anglong arlo non itum akhei kejoklo pu kalilang. Ladak tharle porlo amat haidetlo pu kalilang. Seta itum akhei kejokji aphan kechengsi akengkam kachejor abangke itum haidetlo. Labangsi itum ning chebi nangpo. Jongsi kechengsi akengkam kachejor itum haidetlo pulo tangte, lapen anpar abangke kengkam ko-an ma kedam ta itum ning theklong pensi itum dam unpo. Lahelo. Lasi neli kethanji le, ethe tulang, haladak katharle asai angdeng dengponpo, lapen labangso katharle asai angdeng along, halabangso arong along, Dikreng dak Karbi arong erong do. Karbi arong erong do. Dikreng. Dikreng lo. Dikreng, Dikreng ta kalanglo. Oh, Dikreng ta kalanglo. Dikreng masi kalanglo. Lasi dak Supreme Court order ateng pusi pulo, Supreme Court order ateng pulo tangte haladak ST lapen SC, Scheduled Caste lapen Scheduled Tribe atum aphan abangke dak katharle along pen pajokponji aron do pusi pini dak paklangponlo. Te Karbi, la Karbi arong, hala Karbi arong do la ST tribes atum arong do hadak abangke lake pajokpon longpo. Lapen la kaprek abangke katharle aphan deng unpo. Lahelo. PGR, VGR along kaprek kaprek. Non abangke dak Dongkamukam Revenue Circle, laso angkang a PGR aphansi non kejongdam chotlang. Ladak aphansi pini kechesong chotlang. Lapuson thot PGR, VGR along leke along kaprek kaprek kedolang. Haladak aphan ta itum chesong nanglang. Seta itum amut pi pu pangrum rap bulu putang itum klemdam un'edetji. Lasi akengkam ta itum kachejor ta, chejor ta, chejor ta ning. Epo. Kengkam kachejor abangke, akengkam tin abang itum chelangpon nangji, menmen kam kraklo putangte lake danglak pulak un'edetji lake. Lasi, non abangke PGR, VGR along le along kaprek dolang seta itum akachesong ke dak, Pelangpi Kheroni a PGR, VGR aphan kachesong apot, dak aphansi non abangke pachunpo, la aphansi pini ke chingvaipon chotlo. Lahelo ladak alam ke. Si don atum rat atum, pini kachingvai along neli kedo kiriplo. Pini kachingvai alamthe ke lahelo, nang-arjudun peme non. Song do-an kethek kere, intellectual atum kedo-an setame, abangphutin, asongtin setame, eviction mate katharle asai ke klemvek nangji pusi puthiplo, lason thotsi pini amei along cheparailo. Eviction a notice, alo abangke penap pensi pipitpo lapen SOP, Standard Operating Procedure. Laso keklem kedam ning angdeng angdeng aron abangke kapinchongji penap penlo. Lahelo, kadak lam kardom. Oh. Choro lo. Lapen dolang ilitum along nokbepo nokbepi dolang lapen kenangsot khei kachesong alunjir hai ta arjupon longji lapen lapunat lapunat la asap sok. Kadokave keklem kedam kapangsam dun keklem kedam atum dona GGKSA, lasi GGKSA amei pu itum along do pusi pu si patin pen. Dak thengno rang kerang pen dak thengno chepati na chuni rego. GGKSA amei pu. Kedam atum an setame, kedam.